Anois Moolick, amach anseo arís go dtí O'Flaherty. Ruathar déanta laistigh, Brophy chun cinn arís ar a chéile comhraic go dtabharfaidh sé fén scór an babhta seo agus tá Moolick dulta ar aghaidh sa ghluaiseacht agus í neadaithe go hálainn ar fad sa líon aige Moolick ansan. Ana-ghluaiseacht a thosnaigh leis an gcúl báire. Yeah, ar fheabhas ar fad. Bhí Cill Dara ag an liathróid beagáinín mall anseo. Ana-phas ansin ó Fogarty isteach chuig Moolick chun an shot a chur isteach sa líontán ansin. An pas ceart anseo isteach chuig Moolick agus críoch iontach mhaith aige chun an cúl sin a aimsiú do Chill Dara. Mar sin, Gary White á theilgean ansan isteach i dtreo an chúil agus sonc ansan a cheapamar ach tá an pointe aimsithe aige Fogarty. Feitheamh nó go mbeidh fear chun cinn chun ar a chéile comhraic, sin é Stephen Bray. Coisíocht ana-dheas aige Bray. Anois, radharc ar na cuaillí aige, an cuaille buailte thairis an dtrasnán. Harrington. Anois, deis anseo aige Wallace ar an luas a dh'úsáid ach ní haon dóithín é Mick O'Grady ach chomh beag maidir le luas ach sin pointe ana-dheas ar fad aige Wallace. Chaith sé teacht thar n-ais ach bhí an cruinneas ann. Déanta go maith aige Bolton. Imreoir a bhfuil ciotóg ealaíonta aige gan dabht. Paul Cribbin ana-chiúin ait go leor ag dul chun cinn i mbun ruathair ach seo ruathar den scoth anseo agus bhfuil pointe tá agus ana-phointe go deo ansan aige Cathal McNally, fear Bhaile Sheáin. Agus arís ansan bhí sé soiléir go raibh leisce ar imreoirí dul isteach chomh cruaidh agus a raghaidís b'fhéidir i gcluiche craoibhe ach Bray anois laistiar dó anso agus slí cruthaithe aige siúd ó tháinig go hálainn ar fad aige David Larkin agus thairis an dtrasnán arís. Agus Tormey anois. Reilly tar éis difríocht a dhéanamh cinnte ó tháinig sé isteach. Níl an buntáiste céanna aige Cill Dara i lár na páirce agus a bhí. Anois Stephen Bray, McGrillen a dhealródh sé boctha acu ar Bray! Ana-sheans ar chúl ach tá pointe tógtha aige. Déarfainn go raibh sé ag iarraidh cúl a dh'fháilt má tá. Bray anois i lár na páirce, seolta isteach aige go dtí Newman agus buaite go hiontach aige agus go leor tacaíocht anseo agus Wallace thar éinne eile. Thug sé na cosa leis ansan. Mar sin, deis aige Cill Dara ar dhul chun cinn agus é tógtha ana-dheas ar fad. Sin ceann maith aige Mulhall, aicsean deiridh an chéad leath anso, rud a dh'fhágann Cill Dara agus an farasbarr is lú acu a bhuíochas don bhfear seo, Mick Foley, a chinntigh ná gheobhadh contae na Mí cúl déanach sa chéad leath. Thar a bheith taitneamhach mar chluiche gan aon chárta dubh. Ach tá scóranna againn, 1-4 ag Cill Dara, sé cinn de chúilíní aige Contae na Mí. Fanaigí cinnte don mbriseadh. Davy Dalton á fhéachaint leis. Paddy Brophy arís. An-chuid den liathróid á dh'fheiscint aige Brophy. Isteach go dtí Fogarty an tráth seo agus Flaherty ag teacht ar luas lasrach. Fogarty lasmuigh dho siúd arís agus ar deireadh thiar sé Cribbin b'fhéidir a gheobhaidh an pointe agus beidh pointe tuillte ag an ngluaiseacht seo agus é fachta ar deireadh thiar acu. Isteach anseo go dtí Mulhall anois. An lántosaí, cúpla scór ó chiceanna saora aige, ag iarraidh ceann a dh'fháilt ón imirt agus tá an sprioc aimsithe aige Mulhall ansan agus sin é an tríú ceann inniu aige. 8 neomat is 40 caite sa chluiche, Brophy arís. N'fheadar an bhfuil éinne is mó ná é atá tar éis seilbh a bhuachtaint sa chluiche agus bhfuil puinn ag teacht as? Tá go deimhin féin. Anois tá Carroll imithe mar ionadaí Fola ach idir an dá linn sin pointe ana-dheas ar fad agus é fachta i bhfad amach ansan aige Darragh Mulhall arís. Anois ar tógadh fear amach den ngluaiseacht ansan beidh sé suimiúil é sin a fheiscint. Idir an dá linn tá an pheil curtha thairis an dtrasnán agus is fearr an pointe is dócha ná aon chárta a d'fhéadfaí a bhronnadh. Hurley a dhealródh sé leis an scór. Yeah, gluaiseacht den scoth ó Chill Dara ansin. Is dócha difríocht mhór a bhfuil le feiscint anois. Níl an Mhí ag oibriú crua go leor chun cosc a chur ar a leithéidí Foley. Tá Cribbin isteach suas na páirce agus de bharr sin tá, de ghnáth, tá imreoir breise ag an Mhí agus tá siad in ann seans a chruthú. Réiteoir ag labhairt thar ansin. Just. Sea, tá sé lá agus sin é an cárta dubh. Is léir gurb é sin an rud go ndeineas tagairt dó, gur deineadh teangabháil le himreoir tar éis dó an pas a thabhairt uaidh ansan agus an chéad chárta dubh mar sin fachta aige Andrew Tormey. Corn Uí Mhainn mar chreach. Ní hí an chraobh is tábhachtaí amuigh í ach teastóidh os na foirne é a bhuachtaint ar a shon san. Seán Hurley anois. Pointe ana-bhreá fachta aige Hurley sa tarna leath. Neomat go leith le dul agus Cribbin chun an dlaoi mullaigh a chur ar a thaispeántas fhéinig le pointe den gcéad scoth ansan. Níor cuireadh stop d'aon tsórt leis an bhfear sa tráthnóna. Seolta isteach. Newman istigh ach an babhta seo an fear maith fachta air sin ag an gcosantóir agus tá an fheadóg dheiridh séidte ag an moltóir agus bua maith aige Cill Dara, bua a bhí tuillte acu ach d'fhéadfadh sé a bheith difriúil dá mbeadh na deiseanna ar chúil tógtha. Paul Cribbin roghnaithe mar laoch na himeartha ag Coman Goggins. Bhuel, tá tú ag lorg daoine chun seasamh suas nuair nach bhfuil rudaí ag dul go maith duit. Is dócha sa chéad leath ansin, cé go raibh siad chun cinn, b'fhéidir gur iad ar lorg rud éigin maith agus thaispeáin Paul Cribbin ansin sa dara leath. Gach uair a tháinig sé suas na páirce, chruthaigh sé rud éigin nó d'aimsigh sé a scór féin agus sin, b'fhéidir, ceann dos na fáthanna a bhfuil siad tar éis an cluiche seo a bhuachan. An rud is tábhachtaí ar fad ná go bhfuil Corn Uí Bhroin buaite aige Cill Dara, cúl agus 10 gcinn de phointí acu san, 9 gcinn aige Contae na Mí.